ГӀелму чияс цӀалулаго стадияби ругелъи гъосие къварагӀулеб жоялъул. Гьев хъодулев ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, гӀури вукӀарав гӀалимчи ХӀасан ал-ГӀуриясухъе. Гьев ккулан, къуддиса сирругьу, МухӀаммад ГӀарифил вукӀарав учитель. إلى الأخ المحبوب والخليل المقبول, вукьулев вацасдейила, къабулав гьудуласде, ал-гӀалим ХӀасан ал-ГӀуриясде, ассаламу гӀалайкум, Аллагьасул салам лъеги, إلى يوم الدين, къиямасеб къо щвезегӀан, ورزقكم, нужееги кьеги, علما وعملا, гӀелму, гӀамал. Гьаниб гӀелму абидалги гӀелму кӀийде бачӀула гьаниб. Цо гӀелму бачӀула загьирияб гӀелму, цо гӀелму бачӀула инсанас жиндирго батӀиналда хадуб контрол гьабиги, хӀасад букӀа, хӀикъд букӀа, загьиралда бича-хисулеб къайи гьесие жо гурелъидал гъо бугебха, рия, гӀужбу, сумгӀат, гъолъул гӀулумал, цинги гьадинго тӀухьудасан цӀалун лъазегицин захӀматал руго, рукӀинарищха? Рияалда абула الشرك الخفي. Гурищ абулеб? Аш-ширку, гъоб захӀмат гьабу. Загьиралда как базе бигьаяб жо бу. Загьиралда как базех. Хасго цо хӀинцав чи вугунани, гӀодов виччан балев вукӀинарищ? Амма бералги къанщун, ракӀги гӀицӀабун, Аллагьасде хунусун, дуниялги нахъе гьабун как базе бигьаяб жо бугеби? ГьечӀеблъидал, гьелъин цохӀо загьиралда, оболочкада, хъалалда гӀунчӀезе бегьулар. Гьелъ علما وعملا, гӀамалги, гӀамал гьечӀеб гӀелмуялъги щибха кьелеб? اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع, гӀамал гьечӀеб, واستقامة, хадуб бачӀула истикъама, витӀун чӀе. ГӀелму букӀине ккеларищха, лъазе ккеларищ кин чӀулев абун? ЧӀеги къварагӀиларищ гӀамал, واستقامة, истикъама, وتوفيقا, гьемаха бачӀулеб жо бу тавфикъ. Тавфикъги Аллагьас кьулеб ихлас халабун, гьеб ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб бу, ихлас халабун кьулеб тавфикъ. Тавфикъ щиб бугеб? Данде битлъинаби. Гьанже нилъеца халабе ручкаби рун, нилъер кьекьерал букӀани жанибе гьабула паста, букӀани къватӀибе гьабула, букӀани щивал пастаби гьадин-гьадин гьарулел, алъул хъвадулев жо гьечӀебах. Домаха чун-чун имамзабаз хъвараб гӀемерабги буго. ЧӀишха чун-чун хъварабха, чангу томал ругох. Доб ккола дозе заманалда жанив заманги батана, баракатги лъуна Аллагьас, тавфикъги кьуна, данде битлъинаби кьун. Нилъер мисал буго, бечедал чагӀазул мисал, жакъа Дагъистаналда ругел миллиардал ругел, амма вас унтун, чӀужу унтун, авария ккун, гьаб лъун кидаго проблемабазда ругел. Проблемабазда ругел. Цинги, хӀакъикъаталда данде битлъун букӀарани, доб буцӀцӀи кинха ина, нах гьадин ине вукӀинан. Гъодинанго гӀелмуги Аллагьас тавфикъ кьураб махалъ, добги букӀула гьадин инев. Гьеб жакъа нилъеца тӀалаб гьабизе кколеб жо.